Khristu sungah kong it thuzui u le naute, leitung bup a om thuzui u le naute khempeuh itna tawh kong nusiat masa hi. Tedim kam tawh Alvia thugenna ah ka thugenna zong a khatveina hi in ah, kicintakna nei ta kei leng i Topa Jesu sawlna sungah thuhilhsia khat ka hi a, ka min pen Norbert Kap Suan Pau hi. In ah tu laitakin ah Saint Peter and Paul Kawlpi ah ka sep laitak hi in ah, tuni hun nautang, sikum hun nautang nipi 14na i Sani ni Lai Siangtho tawmkhat kikup ding ut hi hang. Lai Siangtho masa sungah Piancil a lian 49 sung hi in ah, Joseph-te unau a pa in mawhna kimaisak nading uh a vaikhakna thute le a sanggamte in Joseph in a mawhna uh maisak loin a thukkik khak ding dahna thu a deih pen le a gennop pen uh hi ci-in ah i thei masa hi. Lungdamna Lai Siangtho sungah bang thu na gen hiam cih leh, Mate lian 24 pan 33na ah nungzuite a siapa tawh kituak ta hi, silapa a topa tawh a kibat leh a lungdam ding hi ci-in ah na gen a, khuamial sungah a kigente khuavak ah na gen ding uh hi. Hong kihuau simte innkhum dawnah na gen un ci-in ah Lungdamna Lai Siangtho sungah na gen in, a khupna ah mite mai-ah kei hong mangte ka Pa mai-ah ka mang ding hi ci-in ah a tom in ah na gen hi. Tua ahihna thu zui in ah Joseph in ah a sanggamte kiangah a sanggamte patauhna thu hoihtakin lunghimawh lo dingin a gen khit ciangin, note kiangah Pasian hong hawhin lam hong pi ding a, hih gam panin note hong lakhia in, i pu Abraham, Isaac, Jacob te a khapsa gamah note hong tunpih ding hi ci-in na gen hi. Tuni i gennop tu-in ah kipan ding hi. Tu laitakin ah leitungah Khristian nam tampi kiom a, a tomin mawh kimaisakna, mawhsutna a sang le a sang lo kiom in, tuni-in i pawlpi in hih thu hong gen pha nuam hi. Tua ahih teh Lai Siangtho lui sungah tuni-a i ngah mawhsutna tawh kisai pen Lai Siangtho lui sungah minam khat bekin, Levi suan siampi bekin ah, tua sung panin Aaron te bekin ah, Aaron nam bekin ah mawhmaisakna siampi za na sem in ah, tua hun panin tuni-in ah leitung mun khempeuh panin Greek mi ci om lo, Rome mi ci om lo, Hebrew mi ci om lo in ah, mivom, mikang, kala, sen, kawl ci om lo in ah, mi khempeuh siampi suah theihna, Topa Jesu i thupiakna tawh maisak theihna huang sungah a lut thei dingin tuni-in tua thu hong piakkhiat manin i Topa Jesu in ah khuamial sungah kong gente khuavak ah na gen un ci-in ah na gen hi. Tua ahih teh mite mai-ah kei hong mangte ka Pa mai-ah ka mang ding a cih pen, tuni-in ah mihingte in ah pawlkhat i san dan ah mi mai-ah pa tapa kawh ngam lohnate le mi mai-ah alsi thunget a nget ngam lo a khukdinnate genin tua zong hi mahmah in ah a hang a mong neu khat bek sukha hi. Mi mai-ah hong mangte ka Pa mai-ah ka mang ding hi. Mite mai-ah hong nialte ka Pa mai-ah ka nial ding hi a cih kammal in ah tuni-in ah mawhsutna a gen nuam hi a, tua mawhsutna peuhmah Jesu lo ngalin, Pasian lo ngalin mawhna maisak thei lo hi ci-in Catholic pawlpite i mawhmaisak theihna a sang lo mi khempeuhte cikmah hunin Pasian mai tawh kilem ngei lo ding hi, ka Pa mai ka nial ding hi ci-in ah Topa Jesu in ah na na gen hi. Tua ahih manin ah mihing le mihing mawhna kimaisak nading a thupina thu ah Joseph a sanggamte a pa sih kuan ciangin ah hih thu lunghimawh in, a pa a sih khit ciangin zong a sanggampa kiangah va pai uh a, i pa in a nuntak lai-in Joseph aw, nang kiangah zong hong vaikhak ahih manin na sanggamte ka mawhna uh hong cing kei inla hong thuk kei in, a cih teh, Joseph in ah, dah kei un. Note dahna le lunghihmawhna pen lunghihmawhna ding hi kei. Kei nong zuak manun Egypt gam hauhna teng ne ding a, Topa in na lianpi hong lak nuam ahih manin kei hih bangin ah a na om hi zaw ing. Dahna hi ding hi loin lungdam nading hi, ci-in ah a na gen khit ciang a sanggamte lungmuangsak hi. Tua khit teh note khempeuh kiangah Pasian hong hawh dingah hong pikhia in, i pu i pate a piaksa gamah hong tunpih ding hi, a cihna munah a genna thu in Pasian Kha amaute tawh a thu bek tawh omin a ompih taktak lohna thu pen tua laitakah na na gen a, Pasian hong hawh ding a cih teh om den lo ahihna thu Lai Siangtho lui sungah Israel mite ama mite ahi hangin tuhunin Khristian namthak Catholic-te in a siangtho pumpi sungah Jesu hong ompihna bangin ompihna bang om nai lo ahih manin i Pasian hong pai-in hong hawh dinga note hong pikhia ding hi. I pu i pate a lahsa gamah hong tunpih ding hi, ci-in na na gen hi. Tua thu le tuni-in ah siampi thak a om ding thu Piancil a lian 46 a neu 5 le 6 ah Jacob in a tate thupha pia in ah a banban in a piak khit teh Levi le Simeon a piak hun tak ciangin ah hihte unau in ah ngongtat ahih manin amau kikhopna ah kei ka kihel kei ding hi, ci ahih manin Levi namte bangzah tan teel ta leh Pasian in a khel ding ni thak tung ding hi, cih Jacob in ah Pasian tawh a omkhopna kha tawh na gen khin zo hi. Jeremiah lian 31 a neu 30 ah i pu i pate Egypt gam pan Kanaan gamah a kaihkhiat ni-a ka thuciamna tawh a kibang lo thuciamna thak hong tun ding hun hong tung ding hi, cih a na genna in tuni-in tua thuciam in a nunung an nek khopna sungah a kipsak sisan le pumpi tawh a kipsak khomun le lenggahzu sungah biakpiakna thak hong khek ni tak ciangin John a lian 20 a neu 21 ah Topa Jesu in ah a nungzuite in ah nusia kithengthah taimangsan in ah ahi zong sihna pan a thawhkik teh amaute omna va pai-in ka Pa in kei hong sawl bangin no kong sawl hi, cih a sawl ciangin bang sawl ahi hiam cih minam dangte in thei lo hi. A nihna ah, 22na ah amaute lamah a hu sang hi, ci. A hu mawk hi. Piancilna ah Adam a nuntak nadingin Pasian a hu mawk a, nungzui 12te in kha nuntakna a hop theih nading, a nuntak nadingin Topa Jesu in ah a hu mawk hi. Halleluiah. Topa minthang ta hen. Tua thu a thei lo mite in ah a nuai a 23na ah mi mawhna na maisak un a cih thu pen amau tungah pia lo ahih manin a um thei lo na hi zaw a, tuni-in i nu Catholic pawlpi ahi pawlpi sungah minam khempeuh sung panin nam kidei loin Topa Jesu nungzui 12te bangah a kaikhopna sungah a sap mite, Aaron a sap bang a sap mite sungah hih mawhmaina na na pia hi. Tuni-in ah tua sang lo mite khempeuh in ah bangci hiam cih leh mihing lo ngal in mawhmaisak thei lo ci ahih manin siampite kiangah mawh sut ding pen sut ngam lo bek tham loin sang loin nial ahih manin tuni-in ah tua mite khempeuh Topa Jesu in ah ni tawm ni dong ka Pa mai-ah hong nial uh ahih manin ka nial ding hi. Note in ka nungzuipite tungah ka piak thu umin sangin mawhna pulak na hih manun tuni-in ah note ka Pa mai-ah kong sang ding hi, ci-in ah a na gen hi. Tua ahih manin tuni-in ah i nu Catholic pawlpi nuntakna in Lai Siangtho sungah a kihel lo, kihel napi-in a muh loh hun khatte, hon khatte hangin pawlkhatte in tel zo lo ahih manin um thei lo hi. Tua ahih manin hih Lai Siangtho a khiatna man a khiat theih nadingin pawlpi nam tul bang a om hangin ah nam khat bakin a khiatna khia thei a, tuni-in tua khiat theih nadingin Luka lian 24 a neu 27 ah Emmaus lam a pai nungzui nih, 70te lakah mi nih, nungzui nih in ah Topa Jesu tawh a ton lam a theih loh hangin innkhan sungah khongun balnenna a bawl khit teh Topa Jesuh ahih lam mu pan uh hi. A muh ciangin Lai Siangtho thu, Late Lai Siangtho sungah kamsangte thute a theih nadingin a lungsim uh tua mi nihte a honsak hi. Topa mintang ta hen. Luka lian 24 a neu 45 ah Lai Siangtho thu a theih nadingin a nungzuite a lungsim a honsak hi ci. Tuni ka hong gen thu in ah birthday tawh AD kum 1000 khit ciangin, 1800 khit ciangin hi lo a, Topa Jesu mahmah tawh a nungta khawm i nu pawlpi i Topa Jesu sawltak masate khempeuh in a zatna zui-in a zat nuntakna tawh, tua humopna tawh nungta ahih manin i nu Catholic pawlpi in ah a kikhen thang theih loh nadingin Topa Jesu i thusim khempeuh, a theihhuai khempeuh tua pawlpi tungah a hilhte, nungzuipite tungah hilh ahih manin i pawlpi in ah Lai Siangtho khekhial ngei lo hi. A hilh thute khempeuh thuman thutak hi ci-in ah tuni in ah i nu Catholic pawlpi sungah Lai Siangtho a lem zo nai lo pawlkhat, i pawlpi thuthukte a kan zo nai lo pawlkhatte in ah mite gen, a um lote gen a mansak kha in ah mawhsutna peuh na nial khak leh Pasian mai i tun nadingin biakna na piak ma-in na kilem phot in ci ahih manin Topa Jesu in ah mawh maisakna, mawhsutna thupi sa masa penpen hi. Tuikhuk ah tui dim dinga a pai Samaritan numeinu zong nuntakna tui na duh leh na mawhna pulak phot in ci hi. Tua ahih manin i Topa Jesu sun in a nungzuite i hih manin ama sep bangin semin, ama gen bangin umin, ama nungzuite zat bangin ei zong i zang ding hi ci-in ah tu laitakin ah leitung mun tuamtuam ah om Tedim kampau tawh a pau mite khempeuhte i nu Catholic pawlpi sungah kip le tin na upna bek tawh zong tunin lencip mawk lo in ah na upna zahzah, na theihna zahzah kalsuanin tuni-in na vengte kiangah, na paamte kiangah thu na genin nang zong i Topa Jesu mah bangin, nungzuite kaihkhop mah bangin, nungzuite i nungzuihna sungah a thei nai lo i lawmte kaikhawmin mawhsutna sungah tonpih ni. Tua hileh Topa Jesu in nitawp ni tak ciangin a Pa mai-ah a man ding mite lakah eite kihelin, eite khut buak guak hi lo in ah mi tampite nuntakna sungah i tunpih ding hi ci-in ah Khristu sungah kong it u le naute, a tomkim thei penpen in ah tuni in ah hih teng tawh thapiakna le hanthotna ka hih theih zan kong hong sawn hi. Topa minthanna hi ta hen.